Ua mai aonga whalau le sākalakala o koko. O leo mai o le kumalo, pawhiawhia. Nā kou ke leko ia sainga ngā suo le kai kai au. Leo mai aonga ka penga i whikalenga i koko. Ala mako tau iak, pawhiawhia. Usi lau mai mua ma lau sisila. Ala mako kam whaiaka. Afe fiku se lau luos fulmalua. Kusi ai Sāmoa il whawhangua lalangi. Afe valu se lau luos fulvalu. Sulu ia le moksai le kalalei. Afe valu se lau kolus fulu makangiu whengai maleaka. Kale uma uku angiangi malai ola mga whanga. A leo wasapi ai Sāmoa le lau whamalu. Le me lea kui le mungua. O la mumua nsil vi inga man whawhkai le kua. Ole, o mai o le kumalo ngai aso. Usi la wafong.
ngai. Pa ia o le aso, pa ia o le akungu. Ia pengo kalunga kua mai a ka pengo e whalenge koko. E ngā mako wafe ngā, pa inkal pa ia o malo le sau mai.
E le kau sa iria se sui o le kumalo. Le wafio mai le fio ngai whakui ma le fio ngai ofu. O le kumua kasi ia Sāmoa. O le o mai o le fio ngai whai masui o le mungkele. Kua le aso ngei ole. Ale fu al malo kuil mamua. Ole va ngai le ayo fingalo le ngu. Kala anga ole fua. I pe fo yonga. Se ngole fionga ko vang sidin ngai kaya. Ile os kaya un bon ngai kuil mamua o sise el fu. E kawa nga mako ko fa mngak. Asfol ful mal fiku a pelila. A feiva se lau. Sise el fu el lau. Afkai le ngu. Kama li le ngu. Ya leu malo le kau fangu a leu ka ko sapingei il malo sa mo miki yo ka ko kwa le la ma ko konfer Follow
Ia mauia ngā skolu mo fua kuni ma mua. Ibik! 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 Ngā okou, ngā uko e tia wha mangakua. Ka mao le kakua kungu uenga sa kaua sa inga fi ka iol malo kuni ma mua. Usila wafong.
nei loa ngai me ka ol fai kio. Ia kere fai ngai whale kongu si o kumalo. Ia ke fia lava uia. Ia, ngai mea ie ka ua ia kia ulo o whionga kong vanga. Lau sunga pleskenge mal fonga kalai mal pa ion malo. O ngai mea ie ka ua ia kia ule lau pespese kwai. O te mori atu malu I puenga Sāmoa e lo whawhonganga. O le a fōu o si au waa I anga lava o fianga. Ai a whai e salsenga ngana la fo I le au au te pea I le vasa. Amovia lava oe kukuina. Fai ngofia me umar soi fuang. Kau ngofia o loa. E ka lofa lava ia kia o mungua. E ofo I ka kukupe mai Amerika. E ke lea o kukuina. Ia lela o pespesiak. E amuia lava o tau tutui lau lo tau mawhai le paka mimika. Tele foi oi tupe mai Amerika we ta lofa lava ia ta ita. E alu tau sanga alu foi masina fatoa o mai sina melo o lima. Na o fionga ko hana. Tafka yatu ila ukakua mo le kumalonu o kele. E uia inge meu. O lea lava o ke polonga. E lau a fionga I le kovana se whai atu pe o si au tala. O mātou I manua matua polonga lava I alo le ea whapea ma le vasa. Ka mo le whai se fuafuanga o le tu mamao a tupu se mala. O sia me whale kongu kamalo, e kua ia le whionga mkua. Ale lava ia la ka ile malu fongo, whionga pleskenge, fonga whakalai. E me se fo I suri on nge kumalo, o me aia ka ue kia ule lau ka wako. E whai pule umau le mau te whono, se I tutu mai I tau loto. O le nei lava o te whiue ono, ua sau fo I lauti a polo. O le MV sili lai alu manofo, ale fo isia lai lava e ta oto. O le senga ula le lava e whalai, a wai ka whewhe le mamau whātai. Ade siange me ka uake le kia upeanga ufaiak. O mea ka ue le kumalo. O ke whaia koe lava uia, o leiso usi ava ngoa. Lau a whionga le kovanga. Pa i o le akungu, kai o le akungu. Ua, lolofi mai nge yunga asoma. Kulanga o. O mea sao lalalang. Bo o fo i o ka ele. I maka o ngā sami. Ua manga o lava e. Pui uma. Ao mea i o. O ka kofi mai le kua. O leo koe mau e whape mai. Whasale e malalangi. E lau a whionga e I le kovana. Tātai umalava o le atunu. Tā lo whai au mea sina o le atau o lava na mumulu. Whasao ele whasao ma le sami. O le ao o lava I le e ma le langi. Koe pau a leo. Mangua makukuina. Mau le ko vai, mau lo ko wha. O ka me singa lo kofi mai le kua. I mai ai le anga mua. E o ai ngā kaanga. E tutu I le mamanua mau lau tō wha. O au mea sina mai le tua. O lo tō while mai ana mua. E o atu lava I le ngataanga.
Au wai te MANU'ATELE i le tupe, pala i le ele ai e monga monga. Wa umalau pese ngai. Pe anga ukawa, ne kalmai au whakui me le fioanga. Whawhiwhia dasu. Wana mako wou. Whaftai. Malo matangofia le tapenanga le fianga. Ia, o le amako wou.
Ia, ua umon mako pese. Na saungi aku le whianga mo le kaulungu. Le a whamakafi le kako kai o maras. A whaia ku ua malafua, kala le whiriri. Lau whionga i le pālemia, ma le whainga malanga, ka riu lauko. Kau kai ma le akua. To all our distinguished guests, Honourable Papota, when you return back home, Godspeed. And if there's any money left, and when you bring it to American Samoa, make sure you tell the governor, those are for OFU MANU'A. MANU'A, lo tatu tau, o le a sa atu le whionga, e le fatui. Le whionga i le, fatui a mesa al fua. A whai olo iai ni MANU'A lunga i ngā le i o mai lava e asiasi lau whainga malanga lo ngō umare kumalo. O lo wawa ngō lea. Whionga le kam whalangia malo whalkua. Malo le kumalo le mongo kele. A whio mai. Manguia le kako kai ao. Mau le launga i lau kalenga ngangai. Ku mamao. Ilangi ai lau whionga kong yola. Male whainga malo. Soifua. Poi molo le alofa. Lo pena le que algo de hace mal. O hay que piwa ka milo escuela, es que o hay mo.
tai le lofa. Ua kau koi malae le manganga ia ke o lua koko. Ma le foi ua makamio le mauka ngai laulala. Pe o whakalai ngai whai kuiakua. Ma le ai foi le malo. Se ua le ole lea. Malo fa fale polu. Fa fikai fa fia. La fia mai o le fatui le fionga misa le fua. Sua li whalangia ma lau lua ptalai ngā toto. Ia ua malia maka e baai. Fo, anga le leile kua i le fioanga. Maua lau lua launga toto. Ma ia soi fua ma ia manuia le aso. Whafkai, whakalenga ngai, kako mai akasia i lau whakalenga ngai aso. Soi fua.